Hai guys, jadi di sini kita mau pamerin squishy kita yang baru kemarin kita beli, cuma maaf udah agak-agak rusak. Dan sekarang kita ambil squishy pertama. Squishy pertama. Squishy pertama yang burung hantu, harganya berapa? 30.000. Iya, 30.000 guys, cuma ada tulisan 10 karena ini kita beli yang ke 10. Dan gak terlalu love guys, cuma masih berbentuk. Nah ini yang pertama. Yang kedua, itu ada gambar coklat. Ini juga 10 sih. Ini ada tulisan honey. Yang kedua. Yang ketiga guys, yang ketiga ini yang ketiga. Scream. Terakhir squishy yang keempat. Ini adalah apa namanya ya? Penguin. Ini yang baru, udah lama sih kita ini beli. Ini kenang-kenangan banget. Ini tidak begitu selap. Squishy yang kelima. Ini yang lagi ngetren, cuman belakangnya mau udah sobek. Squishy yang ke-6. Squishy yang ke-6 ya guys. Dan kita panggil yang kita ambil squishy yang terakhir, yaitu squishy yang ke-7. Squishy yang lagi ngetren banget di YouTube, namanya Pepet Jun guys. Ini ada tulisan 20 karena emang nomor yang ke-20. Dan aku akan panggilin teman-teman aku, tim aku yang udah satu sama aku, buat beli squishy ini. Dan ini squishy yang kita bikin, bukan yang kita beli. Packagingnya guys. Awas. Dan kita panggil-panggilin teman tim aku yang patungan buat beli squishy. Ayo, 1, 2, 3. Nah, ini ada satu lagi yang malu guys. Dan kita tuh udah patungan ini sampai 135 ya. Kalau kita mau beli lagi insya Allah, nanti kalau kita udah beli kita langsung tayangin langsung. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, dan share, dan pencet tombol merah dan loncengnya ya, jangan lupa. Bye bye.